tu diatanta. Mauliate ma parjolo tadok tu Tuhanta pardenggan basa. Ala naung tangkas do tapangkilalahon denggan basana dohot asi ni rohana di hita. Boi hita sada marpungu. I ma na paborhathon dainang na tahaholongi on, Ompu Sangkapura on. Molo sian sudut habatahon hita halak Batak, ndang adong be saksakhonon di dainang on. Nunga didai dainang on, pinatabo di aturan di ngoluna, na pinarsinta ni hita halak Batak. I ma hagabeon. Nunga marurat bagas tu toru, marbulung timbo tu ginjang, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang. Jadi ndang adong be dilehon umur na ganjang na hudok disi di hita sude keluarga. Ingkon mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa. Di basabasa naung dipasahatna tu hita saluhut, tarlumobi ma tu tongatonga ni keluarga on. Alai memang molo sian sudut pardagingon i, di parsirangon i, sai boha pe marsak do roha, magogo do ateate, ala marsirang ma hita sian pardagingon. Alai hita halak Kristen, mangkirim do hita, pajumpang do hita di ngolu marsogot, ngolu na salelenglelengna naung dijanjihon ni Tuhanta tu hita. Alani, tongtong ma rade hita asa boi hita pajumpang dohot dainang na tahaholongi on. Adong do hata ni natuatua na mandok, tubu hau parira di dolok ni Simangonding. Tung naung mauli bulung natuatua niba, sai lungun do roha molo monding. I ma parsirangon ni daging i. Alai didok Tuhanta do, Ahu do mambugang, laos Ahu do na pangalumhon. Marpos ni roha ma hita, mangkirim ma hita tu Tuhanta. Sai lehon ni Tuhan ma di hita angka apulapul na uli, apulapul las ni roha tu joloan ni ari on. Di hamu saluhutna, di bapa uda dison, di angka na parompu, dos ma rohamuna. Molo didok na malo, molo paborhathon natuatua, ndang pangkeon ilmu ekonomi. Unang marekonomi hamu mamangke tu dainang on. Sonari na joloan i dipaborhat hamu, diperjuangkon tanpa mengenal, tanpa berhitung. On ma parborhatna nuaeng, tiba giliranna, on ma terakhir. Jadi paborhat hamu ma sian nasa rohamuna, sian nasa ateatemuna di bagasan ias ni roha. Songon na nidok ni bapa uda nangkiningan, unang adong garang-garang pamorput ninna. Maksudna disi, sada hamu, dos rohamuna. Molo tung songon dia pe annon angka biaya na porlu di na tapangke di ulaon na paborhathon dainang on, dos ma, tarlumobi hamu angka namborunami dohot angka amangborunami. Gomos do dohononnami, alana holan bapak ni si Sanggam do dison, ndang adong dohononna hira na boi martukar pikiran. Hamu do na boi haraponna, na dohonna martukar pikiran, asa clear sude, asa ias sude. Dos ma rohamuna, namborumuna. Jadi i ma, sai giot ma marhite ulaonta sadari on. Mamparlas ni roha ma di hita saluhutna keluarga de. Mambahen sangap ma di goar ni Tuhanta. Sai dilehon Tuhanta ma angka na tapangido i. Songon i nangkin di angka generasi di pomparan ni Ompu Sanggam on, di angka pahompu, nono, dipasaut ma di angka parsikola, dilehon Tuhanta ma bisuk, di angka parkarejo, dilehon Tuhanta ma angka kesempatan laho tu peningkatan dope asa boi tajalahi angka na uli, angka na denggan. Songon i ma nang di hita angka natuatuana, angka di pomparan ni dainang on. Dilehon ma di hita ganjang ni umur, dilehon hahipason dohot angka las ni roha tu joloan ni ari on. Angka sibahen pinompar ma hita songon dainang on dohot siganjang umur. Asa songon hata ni situatua, tingko tiang ni ruma, tingko tiang ni sogo. Nunga gabe ganjang umur ni Ompu Sanggam on. Sai umganjangan ma umurta, umgabean ma hita, hita saluhutna angka pomparanna, angka sundut na umposo. Jadi on pe na sian hatanta angka na uli, angka na denggan, angka i sian angka boru, pahompu, sian anak, sian parumaen, hita saluhut keluarga, nunga tapasahat mandok selamat jalan. Jala marjanji ma hita ingkon sada di joloan ni ari on. Di angka parngoluon on, ndang au na singkop. Adong do angka na hurang lobi. Asa tong ma hita marsionjuan. Unang mura-mura hita totap di angka na markeluarga. Tapalambas rohanta maradophon angka hita na marhula-hula. Marsionjuan hita. Hita do sogot, hita do haduan. Unang adong na mura-mura muruk. Mengkel ma hita. Paboa naung songon matua na tuatuanta, naung las rohanta, di hita saluhutna. Unang pe hita sai songon na godang beban. Tapatuduhon ma naung las rohanta. Unang tapatuduhon di partingkian on hita na godang beban ate. Jadi mauliate ma. Asa tatudu acaranta, di hamu parmusik nami. Baen hamu ma jo ende i, amang. Silang na badia i, olo, amang.